Un felis felis dia, un felis siman pa un y tur. Nos ta bek cu otro edicion di Den Cayente di Wega. Nos ta abri siman cu un programa hopi interesante pa bo. Kuminsando ku Honor Fight League, nos a drenta e siman di Honor Fight League ku ta tuma lugá. Nos tin awe kombersashon ku algun di e bringadónan ku ta bringa representando Kòrsou den e peleanan ku ta bai tuma lugá den Honor Fight League. Nos tin futbòl lokal tambe pa bo awe. Un futbòl lokal interesante den fin di siman i nos a resumí tur lokual a pasa den futbòl lokal, algun informashon di nos futbolistanan tambe riba nivel europeo. Parando ketu tambe ku djabièrnè awor ta presentá e lista di hungadó pa e weganan di novèmber di selekshon di Kòrsou. Nos tin beisbòl Liga Grandi tambe pa tira un bista riba dje. Nos tin hopi kos pa bo. Den otro den kayente di wega interesante. Ban un break kòrtiku. Djis nos ta bèk. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spar. I nos ta bek ku Den Kayente di Wega, manera mi a bisa bo, nos ta kuminsá mesora awe kombersando riba Honor Fight League. Honor Fight League ta un evento ku tin seis aña kaba tumando lugá aki na Kòrsou. Kaminda bo tin diferente disiplina, entre otro MMA, bo tin kickboxing, bo tin Muay Thai tambe, kaminda bo tin disiplinanan di esaki. Anto awe, djalsabra nos ta bai tin otro edishon di dje i awe nos tin dos di e bringadónan ku lo representá Kòrsou. Nos tin Keanu Rooskin i tambe Christopher Chris Elliott huntu ku nos awe. Guys, danki pa tuma boso tempu loro ratu. Yes. Sa ku ta den preparashon fuerte. Kon ku ta? Yes, masha danki mi Mascal pa tin nos den e programa. Bon dia na tur e siguidónan di Den e Wega Kayente. Ja. Yes. Keanu, kon ta? Hopi bon, nos ta kla pa bai guera djasabra awo. Nos ta train duru, tur e trabou duru ta trai lomba. Ora ki ta tempo tin ku pasa pa djasabra yega pa nos show kita kio. Kandela. Yeah. Ready, ready. Bosan, bosan, kada un di bosan tin rivalnan, anto mi kuminsá ku Chris, por ehèmpel Chris ta un rival ku fei trempan bo bisa bo bo ke bo rematch, paso bo a bo a pèrdè kuné, pero awor ki bo a prepará hopi fuerte mentalmente pa e revancha, un revancha kaminda bo ta bai purba di Drecha kos ku no bai mane mester ta ta den e prome bia ku bo top'é. Sí. Sí, awor aki mane bo bisa, sí, ma e bia aki, e laatste bia no bai masha bon, helaas. Pero e bia aki sí m'a prepara hopi bon p'e. Dus e laatste bia tambe a prepara bon, pero e no bai mane ta. Den sport aki kiko, ki, kiko ta por pasa? Bo por train henter un tres luna largu, yega den e ring, haña den e prome minuut bo ta haña knockout of whatever. Dus kiko ta por pasa? Pero helaas e no a pasa. Dus e ora e bia aki sí m'a prepara hopi mas mihó p'e, mental. Mental mas mihó, everything gewoon mas mihó. E bia aki si mi sa ku ta un bon shot ta bai tin, pero e bia aki si mi ta bai sali ki gana. Keanu, abo abo ta bai un pelea, mi mi gusta e mi abo ta bia e submission magician, magician, e guy ku semper ta submit, awor bo tin un rival tambe, laga nos bisa asina aki, tambe ku tin su kalidat, kon abo prepara pa bo pelea di djasabra awor? No, ba prepara hopi duro. Nos ta prepara pa tarea di pa tur cos, si ta sea den striking of riba suelo. Ami no ta hende cu ta bay busca un submission specificamente of busca un knockout. Mi ta sòru pa mi ta mentalmente prepara pa whatever happen, si e duna mi su carganta mi ta cuca su carganta, si si mi por haña knockout mi ta cuca knockout, pero loke mas importante ta cu nos ta focus riba dje ta e condicion. Pasobra ta mi ta bringa tres rond di sinku minuut, ku ta diesinku minuut total di bringamentu ku ta hopi largu. Entonces e kondishon mester ta on point, ke men mi sa ku si e pelea no kaba den promé rond òf di dos rond, e di tres rond ta hopi importante pa kondishon. Pasobra einan si bo kondishon no ta ei, asta si bo ta mihó, bo por pèrdè riba hasi un mistake kèns òf so. Sí, pasobra einan ta slòk bo ta slòk jou. Sí, presis. Dus mi a sòru pa mi kondishon ta ei pa tur tres rond ku si e yònkuman su kondishon no ta ei, el ta frega. Sí, bo ta bai tur tur kuné. Sí. Bosan sa tin bia e persepshon, anto bon ku mi tin bosan tambe, bosan ta preparando pa un kompetensia. Hopi bia e persepshon ta biba ku, ah, e deportenan aki ta violensianan ta saka feo hende, kual kual mi tin e plaser di train ku bosan tambe tur djadumingu, e ta e ta nèt kontrali, e ta siña bo disiplina. Hopi disiplina, si paso hopi hende ta mira e sport aki, manera nan ta souiso nan ta mira e parti kaminda nos ta bringa ku otro pa gana esei ta e wèstrait souiso, pero esei ya nos ta train p'esei, pero souiso ban bisa bo ta train e deporte aki djis pa manera pa kondishon òf kon ta bisa salú. Nos a bisa semper esaki ta un dje mihó deporte, pasobra dikon bo ta siña hopi disiplina, anto hopi hende kere ora bo siña e sport aki tambe bo ta kla pa bringa ku tur hende, bo ta kere bo ta top etcetera, niun esei no ta pasa. Once bo siña e sport aki bo ta bo ta haña asina asina konfiansa den bo mes, bo sa ke bo bo sa kiko bo ta kapas di dje, esei ora bo ta bo ta bo ta bira un un humano hopi rustig. Loke bo ta siña tambe bo ta siña dominá bo emoshonnan. Sí, presis. Manera hendenan ku ta bringa riba kaya ta pasobra nan no ta kontrolá nan emoshonnan, nan ta pèrdè kabes. Hasi cos straño. Nos, bo, ora bo bai bringa, bo tin cu domina bo emocionnan. Bo tin cu ta di focus, rustigamente. Anto, ta repara cu ora mi ta den mi trabou tambe, dus mundo pafó di bringamento, mi ta hopi trankil. Mi ta keda hopi cool under pressure. Di cu e ta un cos cu mi gusta cu e deporte ta siña bo. Sí, siña bo echt gewoon hopi, hopi pasenshi, hopi disciplina. Anto, sowieso un bia mas den e sport aki, bo no por gewoon zomaar, hopi hende kere, ya, mas rabia bo ta, Mas mi bo ta bringa, ta juist esei ta andersom, pasobra mas rabia bo ta, bo hasi koe kos pa loko, bo ta bo ta sali pèrdí. Dus ora bo ta hopi mas rustig. Madison ku Rigiana tende, Madison ku Rigiana si ta tende koe, nan ta net kontrali. Mi bisa nan mi train ku nos riba nos. Si, Madison si, Madison ta rabia ku Rigiana tur bia. Awo, Chris, eigenlijk bosan tur dos, bosan tin un ambishon, bosan tin ambishon, Chris mes ta bisa mi bo ke bai Infusion, Keanu tambe kuminsá su trayèkt profeshonal ke yega UFC. Kon kon Honor Fight League bringando na Kòrsou, kon e posibilidatnan aki ta, kon bosan, kon leu bosan ta di e e soño ku bosan tin aki? Bon ya, Honor Fight League ta eigenlijk ta un dje mihó organisashonnan ku tin pasobra dikon e ta un e ta un evento, ya e ta gewoon den Karibe pero e ta internashonal tambe, dus e ta trese hopi nòmber grandi, souiso ban bisa E nan e eventonan mas grandi souiso e ta trek tur hende su aandacht. Dus ban bisa glo ban un voorbeeld Infusion ta mir'é, Glory ta mir'é of One Championship ta mir'é so anto e nan souiso Porta ta abri. Si e porta ta abri. Nan mira souiso nos si ku zòrg pa nos pone un bon performance riba e evento anto asina mes ban bisa si e koe nan wou un highlight knockout of un highlight fight asina mes por habri porta pa bo bai n'e evento mas grandi etcetera. Pa abo Keanu so abo bisa mi bia sa ku anto ku mi ta gosta bo konfiansa bo mes MMA bo ke yega leu di MMA UFC ta bo meta pa kolmo lasti ta tin un bringador di Ruba tambe ku make that happen e ta e ta e ta posibel den nos region tambe. Anto e bringador di Aruba ta Damian Pinas e mes a bringa na Aruba para e bia mi mes a yega bringa riba mesun ami ku Chris nos a bringa mesun kart kune na Aruba dos aña pasa. Pero den MMA loke ta importante ta bo bo record como pro anto ken bo bringa. Correcto. Anto esey Honor Fight League ta provide tambe ta nan no ta bay provide mi opponent nan facil cu mi ta pasa riba dje cu tin record masha malu mane e guy cu mi ta bringa ta un guy cu ta renombra na Hulanda el a e ta conoci e tin su bon gananan e amateur el a el a pone drama tambe dus ta un opponent cu ora mi cabi gane chasabra Ta un hende ku. Konfiansa trobe. Sí. Ora mi kabi Nomber grandi riba e resume. Eta, ja, exactly. Ja, hopi great, hopi great. Pa awor aki, ora bo bosan ta preparando, e ban bisa nos a yega djasabra meinta, prome ku e pelea. Sí. Kuminsá ku Keanu. Ora bo yega djasabra meinta, kon bo ta, bo ta, kon bo ta lanta, ki bo ta, ta e kosnan ku bo ta hasi preparando di momento pa anochi bo bringa? Pasobra mi ta purba di E triki ta pa no get too ahead of yourself, no pensa muchu adelantá, mi ta kon keda presente. Stap pa stap. Sí, dus ora mi lanta mi ta mi ta purba di no tin nada stressful riba menu di dia, nada di trabou, mi ta lanta dar mi bon breakfast, esei ta loke ta mas importante, mi bai mi webunan, bacon, mi pan, ora anto ora mi ta bai ta trankilo, wak televishon distrae mente. Buska mi lunch, dal mi lunch, desde boso ta hopi fácil pa get ahead of yourself. Dus wak mi televishon, wak un deporte, por ta tin bia mi ta wak peleanan. Anto loke mi gusta hasi ta, mi bisa, mi si mi mester ta na e evento, mi bisa sinku or, seis or, mi gusta tuma un nap di dos or pa tres or. Mi ta kon subi riba kama, Mi ta sera mi wowonan. Tin bia mi ta drumi, tin bia no. Pero mi ta sera mi wowonan, ta focus den mi rosea. Anto relax mi mente. Anto, anto ora mi lanta, mi lanta fi cama, mi ta mane, mi ta mane un, un, como ta bisa, un ritual cu mi ta hinca mi mente den, ok, awor aki ta ora di guera, dus awor aki serio, serio. Go time. Go time. Dus eenmaal ora mi ta, mi ta echt hopi serio, hopi di focus. Ja, eenmaal mi yega evento, bo ta gewoon cana. Bo no ta get to have yourself, dus. Ta asina ku nan ta bai. Abo Chris, kon abo ta prepara e dia prome? Mi ta gewoon lanta meinta, mi ta bisa zorg pa bo tin un bon breakfast. E ora ami mas tantu hopi bia ku mi ta hasi pa mi keda gewoon hopi rust, pa mi no keda pensa riba e pelea, mi ta wak hopi pelea, dus tantu pelea konstant te te ora mi yega na na evento. Dus mi ta keda wak tantu pelea i dus wak un par di teknik ku mi por usa etcetera, wak un par di moveshon ku por usa etcetera, dus tur eseinan. Dus gewoon mas tantu wak pelea i skucha muzik. Keda gewoon basta rustig. Sa pa mi kabes ta gewoon a bashí, pa ora yega evento, ora nos por bai gewoon Un pase, no bo pase dia di pelea, bo pase nada pa drecha bo mes. Bo pase hopi pa kibra bo mes así. Sí, sí. Si bo ta men, ah, si bo ta mentalmente fuerte, o bo tok bo mes sinti yen kos straño, bo psych bo mes out. Mane mi mes tin esei tambe, yen bia, yen bia mi ta bai den pelea, mi ta gewoon keda pensa, ok, mi ta bai gana, pero despues mi ta pensa, eh, eh. Imaginá bo esaki pasa pa antes esei ta hopi Kita malu. pasa si Sí, kita pasa kita si. pasa mi kibra mi man, kita Sí, pasa si koki tur pasa. eseinan. Sí. Dus bo por pensa esei, bo keda ku un letterlijk Sí. positivo. Hopi bia bo den sport aki bo bo ta mira pa un voorbeeld, nan ta bisa pa ta cocky, un voorbeeld di Conor McGregor, pero juist esei ta e mentalidat ku bo mester den Sí, bringamentu. korekto. Pasobra si bo tin den momento, ah no, mi por pèrdè, ah no, e esei pasa, esei ta bai pasa 100%. Dus e sport aki nan ta bisa ta 80% mental, Anto 20% fisical. Dus e ora ta echt bo mente, bo, bo mente mester ta fuerte, anto e ora e parte fisica, fisical ta bin despues. Oh, hopi great. Djasabra, bo santu dos ta bai pa am gana. Esei ta sin duda. Esei ta sigur. Kon, si awoki konosiendo bosan rival, kon bosan ta kere e pelea ta ta bai ta i kiko ta lokual bosan ta bai hasi pa sali di porta grandi? Ora bon, es bosan rival no komo den papia mes, bosan por splika nos un tiki. Bo ya, pa esun di mi sowieso, ma ya, di e prome pelea ma si Dawake e studio hopi bon, dus e ora e hasi un par di gewoon, kon ta bisa? Ahuste. Adjustments riba dje, si, dus e ora, bek si mi ta ègt bon prepará p'e, bia ki mi ta, mi no ta bai get out of myself, out of myself, manera ta bisa, dus mi sa hopi chèns di knockout ta bin, e knockout lo bin hopi chèns, pero esei no bai, mi sa ku mi ta bai gewoon sinku, pasobra mi ta bai sinku round di dos minuut, wèl si sinku round dus dies minuut den total, Anto e ora mi ban bisa mi no hay knockout mi ta zorg pa mi bay sinku minuut ey gewoon gana tur round e ora esey ta mi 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 plan. Sa pa mi mane ami ku Chris mi a train hopi den striking dus mi tin par di ora mi sa tools den mi tool bag ku mi ta bay implement pa knockout e guy aki anto si e no knockout si e no kai riba nan nos ta sigui bay e pelea largo dus mi tin den mi kabes mi ta prepara pa diesinku minuut di pelea Si. pero e kos di MMA ta ku E pelea por cambia asina aki, anytime. Sí, Bo correcto. por pasa, dus bo cay riba suelo, tap, m'a cu su garganta, m'a cu su man. Ya mi sa bo. Dus, pero ami sa, dus den mi tool bag, mi tin basta par di tools cu mi por caba e pelea basta li, anto mi sa ke tools nan ta, mi ta wara e momentonan pa mi implementa nan. Sí. Por ta e pelea ta caba den dies secondo, mi a siete miyon, pasobra mi ta tuma yun salario. Sí. Por ta, ta Net n'e laatste dies seconde mi ta bira in un dje Sí, quick day in the Anto mane bo office. mes a bisa, si su garganta bula sali afó bo Ah, bo Sí, bo tin verdad. kos p'e tambe. Sí, anto e flow, dus e ta manera un baile ta, no? Den MMA vooral. Un baile ta, dus por ta e ta bin, su game plan ta bin por ta, ok bon, mi ta hopi rustig e prome ronde, mi ta keda leu. Sorry, e ta mas moeilijk pa mi drenta hele, pero por ta su game plan ta, mi ta bin agresief. Mi ta subi Keanu mesora, anto mi laatste opponent, e koe a pasa mi, ami ta kere kuminsa rustig, Mi tegenstander a bin masha agresief kumsa tira moketa mesora. Awel dor dje koi, den e koi homber a hasi un mistake, ma kusa garganta chokele den dos minuut pelea kaba. Dus tambe ta depende kiko e ta hasi. Ta un baile dan. Master, master guys. Guys, nos ta keda den kontakto obviamente, tremendo boso a papia. Sigur e parti ku boso a splika kiko e deporte aki ta ta por trese, e balansa, e trankilidat. So hopi bia nos tin percepcion en berdad cu e deporte ta violencia, pero cual ami tambe ah mi a spaar cu nos ta bati saco ta otro fi locual boso anda haci, pero e ta en berdad ta trece un tranquilidad, un balansa gewoon den bo bida. Si, ta cuadra. Guys, nos ta keda den contacto, all the best djasabra. Esnan cu no tin carchi, manera nos a comprende, carchinan ta bayendo ke si bo drumi Ba, mei mei siman ba keda for fe Honor Fight League. Sí, ta mi djis den den li e ora e ora e evento djasabra un di un di november. Ya en mester ta tin binti pelea pero helaas un par di team a kai afo des awor aki nos tin dieseis pelea. Si boso ta buska karchi boso ta pone na Mensings, Van de Tweel, boso ta pone na nos gym mes kual ta I Marshall i Tu Io. Box Bunny tambe tin un par di karchi. Ah, Box Bunny ta, ah si berdad, Box Bunny tambe hay un par di karchi. Online na honorfightleague.com. Yes, ta korekto. Anto tambe porta ta abri sinku or, anto e prome pelea ta kuminsá seis or. Na WTC. Na WTC, si, korekto. Anto e ora e main, e main card ta kuminsá nuebe or. Ki djon mester bin mas om, sa? Si tuko kaba. Si. Ki djon, ya, ki djon, mi a bai focus hinka tuko di otro dje sabi. Si, nos so tin tin dieseis pelea en total, dus e ora ei. Anto huntu ku nos tin e yu di Kòrsou Semeleer Sí, tambe. bèrdat. Nos tin e, si Semeleer. bos no konosé, Semeleer ta un ta un eks kampion di Glory. E ta number tres ora aki den Glory, dus hopi altu. Pa kolmo, mañan e ta bai duna un seminar na iMarshall, Korekto. shetor. Dus si boso Open ke for the join, public, sí, open for the public. Dus si boso ke join, boso por join. Tin un fee p'esei tambe, no? Yeah? Tin un fee p'esei. Fee, bèrdat. Sorry. Sí, tin un fee p'esei, dus 30 florin pa esnan ku ta, si bo no ta miembro di gym, ta 30. E ta bale la pena bo sa siña kickboxing di e miyon un di e miyonnan na mundo. Ku ta yu Kòrsou tambe. Si, anto huntu ku e coach e coach di aña di Hulanda kual ta Arie Gym. Coach of the year. Coach of the year, si. Master. Si, di Arie. Dus e ta train boy dje, dus e tambe ta bin ku un basta par di bringadó tambe di e gym. Dus e ora ei, si boso ke mira kon high level, un seminar di high level, boso por join mañan. Ami tin hende pa bai spera kuné kaba. Mi ta manda mas di son bai spera kuné. Eso si. Mi mi yabe nan hopi hopi danki tur kos bon. Nos ta keda den kontakto. Anto W pa boso tantu dos djasabra. Masha danki. Danki pa e invite. Yes. Saludos. Esei tabata un kombershon ku nos ta tin ku Chris ku Kiano, hopi interesante. Nos ta bai pa un break mesora aki kòrtiku. Ora nos ta bèk nos tin futbòl pa bo tambe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin un poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spaar. I nos ta i bek ku den kayente di wega i mesora nos ta pasa pa nos futbòl lokal. Ban kuminsá ku un hornada interesante ku nos tabata tin den fin di siman aki pa loke ta trata e kontinuashon di futbòl lokal e máksimo nivel temporada binti 25 binti 26. Ban kuminsá djabier, djasabra, diskulpa, djasabra e promé wega nos a haña orguyo di Banda Bou, Undeba, Union Deportivo Banda Bou, enfrentando ekipo di Atlético Saliña i tabata un partido ku a finalisá den un empate na sero. E dos ekiponan aki a kuminsá temporada ku un empate na sero i despues djasabra e partido ku tur hende tabata spera mirando ku nan tabata tin obviamente basta refuerso, e ekipo di Skerpenè topando ku e trikolornan di Jong Holland. Manera nos tur sa Jong Holland ta un di e ekiponan mas fuerte ku tin ultimo añanan den nos futbòl, aunke ku futbòl tabata pará, ta enfrentá e ekipo di Skerpenè ku a bin ku entrenador i tambe un grupo di hungadó For di Argentina. I mester bisa ku Skerpenè a pica dilanti trempan cu gol di e venezolano Benjamin Gil Guedes cu ta bek y ta den bon forma bo por mira awoki y despues di esaki Scherpenhele tabata tin algun oportunidad pero e cos a bira mas pio pa Jong Holland caminda e conocido futbolista Ashar Bernardes ta haña karchi kòrá y e ekipo di Jong Holland mester a hunga gran parti di e partido cu hungadó menos. Pero den di dos tempu e ekipo tricolor a sa di bin bek den e partido y cu tremendo gol den parti final di Davidson Rosa a empata. Y tur cos ta a mustra cu Jong Holland cu dies hungadó lo a saca e punto. Pero na di 85 minuut e Adkisishon nobo di ekipo di Skerpenè, Federico Cattaneo, a sa di anotá un bunita gol ku a nifiká e viktoria pa Skerpenè den e promé nan promé wega di temporada. Den e kaso aki Cattaneo a lusi bon, ta un hungadó hopi ágil mester bisa ku por bira un atrakshon den nos futbòl lokal pa loke ta trata e aktual temporada. Miéntras ayera nos ta tin dos partido tambe, e ekipo di Supi Dominguito, dos bisiña di otro ku tin un historia basta pegá ku otro di den nan historia. Mester bisa ku e partido aki a keda empatá na dos, kaminda e ekipo di Dominguito a pika dilanti ku gol di Vargas, despues Orobio ta skor dos bia pa Sup pa duna Sup e ventaha. Tur kos ta pinta ku Sup ta bai gana e partido, pero Ramsley Boulain, eks hungadó di Sup, ta keda ta mustra ku e lei di eks hungadó ta keda vigente, la ley del ex. Pasobra e ta anotá e gol di empate na di nobenta plus sinku pa asina e ekipo di Sendo Dominguito bai kas ku un punto. I ayera awaseru i gol pa sera e prome hornada di prome divishon. Ora e ekipo di Inter Willemstad a bapuliá e ekipo di Centro Barbaro ku skor di 8-1. E ekipo di Inter Willemstad ayera ku dos gol di Anchi Martina, bo tabata tin gol tambe di entre otro Jimmy de Caster, bo ta tin gol tambe di Leuteria tambe, Royens Leuteria tambe skor den e avalancha di gol ku e ekipo di Willemstad ta baha riba ekipo di Barber. Ta tin dos autogol tambe di Barber, mientras Jandrick Hugo a salba honor pa ekipo di Barber. Ekipo di Willemstad a buta un stempel riba e loke ta trata inisio di temporada ku ocho gol anotá den nan promé partido di temporada nobo. Nos ta preparando pa e fin di siman aki nos tin otro hornada pa loke ta trata e prome divishon di nos futbol lokal. Ban wak ki debe pasa. Esaki tambe prome ku nos bai pa un break ta bon pa informa nos mundu di deporte akinan tambe ku mester bisa ku nos a komprende ku Chofi Veld e gran dirigente di beisbol di mucha a bai laga nos forsa na famia y obviamente na e mundu di beisbol tambe. Pa pera un gran leyenda sigur di e bario di Coral Specht. Nos ta bai wak aki, nos ta papia un rato di futbol lokal, pero bon pa tira un bista riba futbol internashonal. Nos ta wak ku nos tin Nathaniel Werleman na liña. Nat, felis dia, kon ku sta? Felis dia, Tur mi kos ta bai ruman. kontrol? Nos tei, nos tei, nos tei. Kon ta ku bo? Ablief? Nos tei, nos tei. Clásico djas ayera, el clásico, Real Madrid ta gana. Ki ta bo pensamentu? Ki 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 abo mira e clásico a cana? Kon bo mira e cana? Ja, doló ku na mi kurason mi tin ku bisa ku eigenlijk Real Madrid a gana verdiend. Yamil Yamal, e kos di e problema di mas grandi eigenlijk ta ku Yamil Yamal a a duna nan un forsa den den siman den siman pasá di bisa ku ya e ta haña ku nan ta hòrta, e ta haña ku nan ta hasi tal i tal. Anto nan a nan a nan no a nan no a usa e koi komo komo rabia pero nan a usa komo motivashon. Anto bo ta mira kon ku Real Madrid a hopi mas hopi mas aktif, hopi mas hopi mas fel, hopi mas direct ku Barcelona. Anto Barcelona a laga di desea gewoon ayer eigenlijk. Awor, bo sa un kos ku ami a tuma nota di dje pa loke ta trata esaki? Wak, e wega riba su mes no tabata e mihó klásiko ku nos a mira último añanan, esei ta 100%. Pero un kos ku Real Madrid tabata mas tabata esun ku tabata buskando e viktoria. Barcelona tabata na sierto ora nan no tabata skèrpi, nan no tabata bai buska e wega. Anto prinsipalmente Lamine Yamal ku tur rèspèt e tin un par di siman, bo ta bo ta kere tambe obiamente leshon tambe un ròl, E no ta, e no ta pro, e no a producí, e no producí den wega importante asina aki. Ke abo ta pensa di e parti ei? Nou, mi ta pensa ku bo tin gewoon, je hebt gewoon gelijk. Je hebt 100% gelijk. Anto, um, e no hasi, el, el, el a maki mas moeilijk pa su mes tambe. Paso, um, eigenlijk e, e, e fire ku mester a bin den Barcelona, dor ku lokual ku el a papia, um, bo no a mira e bek na Barcelona. Bo a mir'é eigenlijk juist bij de tegenstander. Bo a mir'é na Real Madrid. Anto Real Madrid sí a tuma a tuma e e e e e e situacion como un fuel. Kijk, e maneranan con e con e wega caba, anto con ya Carvajal a cana bai cerca dje, asi tur, e nan mi no ta masha eens, pero then again esun cu a gana den e den den e partido aki tin mag di hasi kon tin mag di fira kon ku nan ke paso Lamine a kuminsá e kos anto Real Madrid a kaba e kos. Bo sa awoki pa Barcelona nan ta sinku punto atras di Real Madrid. E temporada aki awor aki Barcelona tin ku rekupera lié paso si no e La Liga por ta ta bai pèrdí Hopi lier. Ya, awor aki, kijk, por bisa tambe van ya nos no ta tin cierto hungadó, Barcelona no ta tin cierto hungadó, ta tin Rafinha ainda como ta tin falta di dje. Kijk, fei na ora, atrobe mi ta bolbe bisa, mi ta kai den ripeticion eigenlijk, fei na ora Yamin a papia manera kel a papia, e mester a tuma e leiding. Anto e leiding ku E mester a tuma e no a tum'é. Awoki, Real, awoki, Barcelona mi ta kere ora e tin ku siña di e di lokual ku a pasa awoki, focus riba nan mes, focus riba hunga bala, pasobra semper ta asina a hunga bala na Barcelona. Gewoon focus riba nan mes, focus riba hunga bala, focus riba bo mes hungadónan, anto pa nos sigui sigui ya sigui grow eigenlijk, pasobra te ainda het is niet afgelopen, het is niet afgelopen, Correcto, juist. pero No bai focus, no bai focus, no bai verspil bo tijd aan bepaalde dingen wat niet ertoe doet. Dus awor aki Barcelona tin ku gewoon focus riba nan mes, focus na riba nan fitheid pa e sinku punto wordt ingelopen. Pasobra sinku punto no ta un punto. Juist, pa bo sa anto ami tin bis'é manera ta Real Madrid tin par hungadó Hopi hopi bon. Carreras ta hopi bon bezig. Bo tin Tchouaméni recupera di un aña pasa no mucho bon. Anto Bellingham tambe hungando bon. Guler mi ke mir'é mas consistente durante un wega. Pa bo bisa ku el a yega, pero e ta bon tambe. Pero manera bo bisa kos por sigui i kos por kambia. Un La Liga ta hopi largo ainda. Awor ban pa futbol lokal den e siman aki nos ta papia mas of selekshon sigur selekshon segun mi selekshon ta bin e lista djabièrnè awor ya tin hopi kos papia ken no ke bin mas pasobra no a hunga pero un kos ta sigur nan a bai buska refuerso den atake Anthony van der Hurk el a bisa no. En por bin. Nos tin bai traha ora riba esei ora. Ja, pero Van der Hurk a yega bisa promé kaba ke no ke ke no ta ke no por Juist. bin of no ke bin. Ami ami no sa ku ta no por of no ke, pero destijds e e motibu ku ami a tende ta ku e ta tin moeite ku su rudianan ku e kunstgras, ta tin algu asina papia, dus Ja. Ami, Nan bai bolbe papia kuné. Tin hopi hende, tin hopi hende ta puntra pa Van der Hurk, anto hasi mane FFK Junca no a a wak Van der Hurk su drechi mas, pero e koe no ta kla paso FFK a yega di wak Van der Hurk su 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 drechi, pero ta Van der Hurk a bisa ku ya, of suppose a bisa ku su rudianan no por echt ke kunstgras of. Ta tin algo asina ku di lekshon ku kos. Dos siman pasá nan nan a kontakt'é bèk, pero e siman ku a kabi pasa ei el a bisa el a bolbe pens'é, pero e no ta bira nada. Jammer genoeg. Ya, anto e ora ei, anto e ora ei, e ora ei mi ta haña kon ku selekshon Kòrsou tin ku focus riba nan mes, kon riba riba e hungadónan ku ke bini, paso den situashonnan asina tambe bo mester Ya, bo mester gewoon focus riba e hungadónan ku ke bini, pasobra bo ta bo ta bezig ku algu hopi serio awoki, anto bo ta hopi dichtbij, bo tin dos wega ku bo tin ku gana, dus bo gana e dos weganai, bo ta bai WK, anto e ora ei bo por bo por bisa dikke doei na tur e hungadónan ku no ta ta kere yuda, ku no ta ta kere bini. Ah, sowieso, sowieso. Pero nos ta keda papia, papiando di esaki, nos ta keda den kontakto relashoná ku inter ku e selekshon aki. Paso djabièrnè nos ta sa ken ta bin, ken no ta bin. No, e ora ei nos ta keda den e kontakto e ora ei, anto ya, het is, het is spannend, maar mi tin, mi tin, mi tin fol kerensia ku ken ku bini, Kòrsou lo duna, duna su shen por shento, anto pa nos gana e dos weganan aki pa nos bai mundial. Moed. Mi ave. Moed. Thank you. Di nada mi ruman, danki atrobe pa e oportunidat mi ruman. Yes. Y mesora nos ta sigui awor aki cu un break cortico asina. Nos ta bay tende di Clinton Kirindongo ke ta kere ta bay pasa awor den Serie Mundial. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin un poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spar. Y nos ta bek cu den cayente di wega y pa nos fanaticonan di baseball Liga Grandi nos ta bay haci contacto cu Clinton Kirindongo. Clint, con nos ta? Felis bon dia, felis dia pa bo, bon siman pa bo i tur bo oyentenan, oyentenan no, esunnan ku ta Nos sigui bo tin un riba plataforma Extra. Serie Mundial empatá na unu aki. Un Serie Mundial kaminda Toronto a gana su promé wega, e promé wega, anto tras di un espektakular Yoshinobu Yamamoto, Dodgers a empatá. Unda bo ta kere Clint awoki e e edge ta? Pa ken tin e edge bayendo wega tres aya na Dodger Stadium? Bon, bo sa, mi ta kere e edge ta keda pa pa e ekipo di Dodgers simplemente pa nan rotashon. Di lokual ku nos splika dia nos a papia promé ku e Serie Mundial, e serie a kuminsá, bo a mira tur dos banda. Bo a mira e banda kon e ofensiva di Toronto por drenta e bullpen di Los Angeles Dodgers i hasi e trabou di e abridó kòrtiku, den e kaso aki Blake Snell. I bo a mira di otro un banda e dominio ku un abridó di Dodgers por tin durante un wega Den e manera bo a bisa awor ei e prestashon di di Yoshinobu Yamamoto. Ke men awe ta bai e wega number tres, bo tin Tyler Glasnow kontra di Max Scherzer, Max Scherzer ku hopi eksperensia, Glasnow tambe tin eksperensia di post temporada. Mi mi bo sa mi ta mi ta keda kere tòg ainda ku bon picheo ta wanta bon ofensiva, anto mi ta kere mi ta bai un bia mas ku Dodgers. Hungando na kas, bo tin Glasnow ku ta picha awe, Ohtani ku ta picha mañan, anto bo tin Snell ku por bin bèk wega number sinku. Ke men e ta bai pisa ku mi ta kere ainda e edge ta ta na banda di ekipo di Dodgers, anto espesialmente hungando na kas. Lokual bo a trese dilanti awey ta basikamente e pregunta mi ta bai hasi bo. Si nos a haña un wega manera wega un esei ta den ventaha di Toronto pasobra nan esun mas fuerte na bate, pero si nos haña lokual a pasa den wega dos segun mi e nan ta Dodgers tin full full e ventaha. Sí, esei esei ta lokual ku m'a trese dilanti tambe den mi pronóstiko. Mi ta mi ta duna Dodgers gana e Serie Mundial, pero e team ku por trese e desbalanse, ku por pone ku e abridónan aki ta bai kòrtiku ta e ofensiva di Toronto Blue Jays. Pero manera mi a bisa awor, baña tur dos banda, promé wega kon Blue Jays a drenta mesora den e bullpen, bo wak kon e bullpen di Dodgers a funshoná, no tabata funshoná mes. Anto bo wak e di dos wega kon un un abridor manera Yamamoto por dominá henter e ofensiva, ku bisa, retirando e último binti bateadornan ku el a enfrentá. Ke men atrobe Glasnow mi ta kere ke ta bai hasi mesun kos manera Yamamoto, pero e por tin e dominio kual ta pone ku Dodgers por ta no ta bai usa e internan bullpen pa kaba pa trata na finalisá e partido. Mi ta kere Dodgers tambe ta sinti falta di Vesia ku tabata un di nan relevistanan prinsipal ku ta for di e roster aktualmente pa motibunan personal. Pero ya, ban spera ku usando mas inning kòrtiku di nan relevo por yuda nan bai ku viktoria. Dodgers un ekipo ku ta bati hopi, ta un ekipo ku ta dependé tòg aktualmente den postemporada riba nan picheo, esei ta evidente durante henter e postemporada aki. Anto ban wak, si nan por haña tres kuater kareda, nan anotá tres kuater kareda, e picheo por al abridó por bai shete inning wantando un bentaha, mi ta kere por bai bira difísil pa Toronto Blue Jays. E dos superstarnan di e dos ekiponan aki, Vlad Guerrero Junior di Blue Jays i Ohtani di Dodgers. Kon baña nan dos su aktuashon te ainda i kua di nan dos ta bezig ta perform mihó? Mi ta kere te ainda Vladimir Guerrero, hopi batedó, ke bini un tremendo batedó. E ta e ta bayendo hopi bon, pero e tin mester tambe foral den weganan manera e di dos wega number dos ku na momento ku por ta Ya, mester e hendenan rondó di dje tambe funshoná. Si e hendenan rondó di dje no funshoná, e ta bira difísil pa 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 su prestashon tin influensia den un partido. Mi ta spera bo ta komprendé kiko mi ke men. Di otro un banda, Ohtani, ami ta haña Ohtani eigenlijk henter e postemporada aki Ta kada bes ku bo bira, Ohtani tin dos strike. Swing riba hopi bala malu, por ta tin momentonan tambe muchu pasivo. Pero Ohtani kon ku bai bin ta keda un un influensia den e ofensiva di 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 Dodgers. Si, por ta su picheo por ta bai bira e lokual e ta bai kontribuí kuné. Mas tantu, sigur sigur ta hopi importante den e wega number kuater. Kon ku bai bin sea ku nan ku Dodgers gana awe òf Dodgers pèrdè, mañan ku Josuke su prestashon riba montíkulo ta hopi hopi importante. Ban wak. Ey Clint, hopi hopi danki pa bo insight di e seri. Nos ta sigui wak e desaroyo, enton kiko ta nos ta drenta den kontakto ku bo pa bo splika hendenan kon kos ta bayendo. Sí, nos ta ei pa pa asina nos por duna nos esnan ku ta sigui nos tur informashon i kon nos punto di bista tambe ta pa ku e seri. Sigur, sigur. Esei tabata Clinton Kirindongo ku Seri Mundial interesante awe, wega tres, un wega ku por swing e seri na fabor di un di e ekiponan aki, sea Dodgers òf Blue Jays. I ku esaki nos sega na final di edishon djawe di Den Kayente di Wega. Keda pendiente, mañan nos ta e atrobe ku otro edishon di Den Kayente di Wega. I nos ta bisa te mañan ku poder di Dios.